Аиааира ашьҭахь 1994 шықәса рзы иаԥҵан ашәахтә маҵзура аусбарҭа. Анаҩс 2002 шықәса рзы Владислав Арӡынба иусԥҟала аусбарҭа ашьаҭала еиҿкаан аминистрра. Аныҳәа азгәаҭара иалагаанӡа аминистрра ахаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥгаз аилатәара иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, ашәахтә маҵзура аветеранцәа. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа иқәгылараҿ дазааҭгылеит 25 шықәса рыҩныҵҟа изнысыз амҩа, убасгьы русура шеиҿкаау. 2008 шықәса рзы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра абиуџьет иаланагалеит 700 миллион мааҭ инарыцны. Открывшиеся перспективы развития после признания государственности Республики Абхазия Российской Федерацией дали серьёзный импульс для дальнейшего развития нашей страны. Налоговые платежи в бюджет превысили 2,5 миллиарда рублей. Аминистр убасгьы иҳәеит русураҿы уажәы рхы шадырхәо атехнологиа ҿыцқәа, ишаԥҵоу иаку аинформациатә база, џьара-џьара ишышьақәыргылоу ашәахтә ахьыршәо атерминалқәа, русураҿы аиҭакрақәа иалагалоу ирыбзоураны ашәахтә еизгара акыр имариахеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра анапхгареи аусзуҩцәеи дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, дара аҳәынҭқарра аҟны инарыгӡо аус акырӡа шаҵанакуа. Республика Абхазия — новое государство на политической арене. И практически с первого дня обретения независимости у нас начался процесс создания органов государственного управления, обеспечивающих его полноценное становление и функционирование. С этого времени в перечне обязательных государственных структур прочно определено место и налоговому органу. Минуло четверть века. Срок не такой уж большой, но и не маленький. Многие хорошо помнят, как в сложных послевоенных условиях приходилось практически начинать всё с нуля, разрабатывать законодательство, создавать собственную налоговую систему, набирать опыт и совершенствоваться. Но не всё даётся легко и сразу. За эти годы в системе налоговых органов трудились и трудятся квалифицированные специалисты. Им на смену сегодня уже приходят новые молодые кадры. Ежегодно накапливается опыт качественного налогового администрирования. Растут собственные доходы государственного бюджета за счёт расширения налогооблагаемой базы и увеличения объёмов налоговых платежей наших предпринимателей. Вместе с тем мы должны отчётливо понимать, что фискальная политика государства не должна быть тяжёлой для одних налогоплательщиков и при этом допуская лояльность к другим. Она должна быть строгой и в то же время объективной, основанной на всеобщей, безоговорочной налоговой дисциплине. Реализация именно этой задачи и возложена на налоговые органы. Другой стороной такого подхода должен стать регулирующий характер налоговой системы, способствующий развитию собственной экономики и поддержке отечественного предпринимательства. Ахада убасгьы иҳәеит ашәахтә еизгара аполитикаҿы имҩаԥырго аиҭакрақәа ҳаԥхьаҟагьы шрыцҵатәу. Аминистрра 25 шықәса ахыҵра инамаданы Аԥсны Ахада иусԥҟала аҟәша анапхгаҩы Мираб Лагәуа абжьгаҩ актәи ичын иҭан. Аминистр ихаҭыԥуаа Геннади Арӡынбеи Александр Гәлиеи аҳәынҭқарратә абжьгаҩцәа ҳәа акласстә чын рыҭан. Аминистрра анапхгареи аусзуҩцәеи дрыдныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Аминистрра еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса аҵра уи аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла ашәахтә маҵзура ахеилак аиҳабы Владимир Каджаев, иара убасгьы Аԥснытәи аминистррақәеи аусбарҭақәеи араионқәеи рхаҭарнакцәа. Аилатәараҿы Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиеи Аахыҵ Уаԥстәыла ашәахтә маҵзура ахеилак ахантәаҩы Владимир Каджаеви аусеицуразы амеморандум рнапы аҵарҩит. Аиубилеи аҳаҭыр азы Даур Кәырмазиа идҵала ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра уаанӡатәи анапхгаҩцәа иранашьан адыргақәа, иара убасгьы аусураҿы зҽалзкааз џьоукы чынла ишьҭыхын, егьырҭ иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.